Nie kuś. Bo w ogóle w planie miałem iść do Przykoczyna, ale w Przykoczyna nie mamy wody. Razem z kraju. Szczęść Boże, szczęść Boże, który raz? No, też to samo. A teraz też w Szczecinie? Też w Szczecinie? Tak? Dziewczyny z południa Polski i z zagranicy. Nie, to jest dużo osób. Szczęść Boże, młoda paro! Jak się czujecie? Zdrowia. Błogosławionych pielgrzymków. Chociaż jeden lat. Chociaż nowa stąd. Albo stąd do samego. Trzeba się patrzeć. Ale nic nie bać, żeby pan nie Ja jestem Jak ja mam 10. Dzisiaj to zrobię. Wczoraj to było. Szukamy ochotników do tuby, bardzo prosimy. I pierwszy odcinek jest oczywiście taki solidny, bo prawie